Изӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг социалон объекты уӕлӕмхасӕн ифтонгады фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм гимназы кадетон кълӕстӕн радтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы скъолайы рауагъдонтӕй чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Номарӕн мадзалы тыххӕй нӕ равдысты. Абон ӕнус куы сӕдӕазы бӕрӕг кӕныны скъола Ӕмӕ абон ӕрӕмбырд стӕм, абон кӕрӕдзиуыл цин кӕнӕм. Уарзон ӕмкъласонтимӕ фембӕлын, скъолайы хъӕлдзӕг рӕстӕг ӕрхъуыды кӕнын, абоны цардыл аныхас кӕнын, сӕдӕазы сӕххӕст Сындзыхъӕуы скъолайыл йӕ рауагъдонтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ сӕмбӕлдысты юбилейыл, уый радзурдзыстӕм. Ахсджиаг социалон объектты уӕлӕмхасӕн ифтонгады фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Къабазы куысты хатдзӕгты тыххӕй радзырдтой республикӕйы фӕллоймӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алина, физкультурӕйы министр Гӕззаты Юрий, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Дзанайты Марк. Ныридӕгӕн республикӕйы муниципалитеттӕ архайынц национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты. Уыдоны банымайынц хуыздӕртыл ӕмӕ райсынц гранттӕ, фӕлӕ уый хыгъд уӕлӕмхасӕн ифтонгадӕй ӕххӕст чи нӕу, ахӕм объекттӕ дӕр ис. Афтӕ абон республикӕйы социалон ӕмӕ культурон уагдӕттӕн хъӕуы транспорт самал кӕнын. Театртӕн сценикон костюмтӕ, спортивон фӕзтӕм та хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ. Дзанайты Барис профилон ведомствотӕ ӕмӕ районты разамонджытӕн бабар кодта, цӕмӕй дарддӕр дӕр архайой федералон программӕты. Премьер-министр ма бабар кодта муниципалон скондты разамонджытӕн, цӕмӕй цы ахсджиаг объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыцы бынӕтты куысты куыстытӕн сӕхӕдӕг аргъ кӕной. Сегодня у нас формируются национальные проекты новые, государственные программы. Много строим объектов культуры на территории республики, ремонтируем, реконструируем. Ну и, конечно же, оснащение мы с вами не раз сами сталкивались. Хотелось бы, чтобы было у нас получше. Поэтому нужно определить те проблемы, которые существуют, и давайте искать механизмы от до потребностей по всем нашим направлениям. Дзӕуджыхъӕуы ацыд дизайн-сесси аразгӕ интеллекты технологитӕй пайда кӕныны фарстаты фӕдыл сарӕзта Сбербанк регионы хицауадимӕ иумӕ. Куыст цыд проектон къордты фӕлгӕты, йӕ архайджытӕ уыдысты министрадты ӕмӕ ведомствоты уӕнгтӕ, районты администрациты кусджытӕ, Сбербанкы эксперттӕ. Къордтӕ кастысты нымӕцон технологитӕй пайда кӕныны гӕнӕнтӕм республикӕйы экономикӕйы къабӕзты. Архайдтой лыггӕнинаг фарстатӕ иуварс кӕныныл аразгӕ интеллекты ӕххуысӕй. Йӕ райрӕзтмӕ Уӕрӕсейы дизайн-сесситы архайджытӕ аздӕхтой стыр ӕргом. Эксперттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аразгӕ интеллекты бындурыл технологитӕн ис стыр фидӕн паддзахадон сервисты райрӕзтӕн. Сегодня Сбербанк предлагает новые решения. В данном формате искусственный интеллект, конечно, это инновация, которая необходима для реализации проектов, которые сегодня мы реализуем на территории субъекта. Это национальные проекты, это инвестиционные проекты, это максимальное развитие нашего климата, это промышленность, то есть это все векторы экономики, которым мы уделяем сегодня большое внимание. И, конечно же, взаимодействие тесное со Сбербанком тоже дает свои плоды. Поэтому сегодня и команда правительства находится на площадке во взаимодействии со Сбербанком. Обговариваются те проблемные вопросы, те точки решения, которые необходимы. Ну и самое главное, этот результат мы уже будем видеть в ближайшем будущем. Искусственный интеллект сегодня – это полноценный инструмент, решение которого используется во всех отраслях нашей экономики. Эксперты Сбера считают, что внедрение технологий искусственного интеллекта в некоторые процессы увеличивают их эффективность 5-7 раз. Сегодня мы с представителями республики обсудили проекты, реализация и масштабирование которых возможно за счет интеграции лучших практик Сбера в области искусственного интеллекта. 300 курдиатӕй фылдӕрмӕ ӕркастысты Цӕгат Ирыстоны адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕджы аппараты. Баст уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы мадзӕлттимӕ. Ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ скодтой экспертон советы уӕнгтӕ. Ӕмбырд ацыд Цыгъойты Тамерланы разамындӕй. Профилон ведомствойы разамонӕг ӕрвылазон раныхасы рӕстӕг фӕнысан кодта, 2031 аз хуымӕтӕг кӕй нӕ уыд, уый. Архайынц уацайрӕгты баивыныл ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Ныридӕгӕн уый фӕдыл республикӕйы хицауадмӕ арвыстой нӕ ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджыты реабилитацийы фӕдыл комплексон программӕ. Курдиаты хсӕн пенсийы фарстатӕ дӕр архайынц цӕрӕнуӕттимӕ баст фарстатӕ иуварс кӕныныл дӕр. Основные принципы работы аппарата уполномоченного остаются неизменными. Принцип открытых дверей, то есть в любое время, в рабочее время можно в любой момент подойти, получить консультацию, написать обращение, заявление, жалобу, если имеется, и быть уверенным, что эта жалоба будет рассмотрена, будет проработана, и аппарат вместе с уполномоченным максимальные усилия приложит для того, чтобы помочь человеку. Вот этот принцип помочь человеку, он во главе угла у нас. Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы байгом кодтой мемориалон ӕмӕ историон фӕйнӕджытӕ. Фыццаджыдӕр мадзалы ӕрымысыдысты ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты. Сты 10 лӕппуйы, ам сын сӕ хъӕбатырдзинад зонынц ӕмӕ йӕ хъуыды кӕндзысты. Мадзалы бацархайдтой хӕстонты хиуӕттӕ дӕр, колледжы рауагъдонтӕй ма ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты ис 30 лӕппуйы. Уыдоны хуызистытӕ дӕр сӕрмагонд фӕйнӕгыл историон фӕзуаты. Ам ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты дӕр минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ, йӕ цард Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ чи радта, уыдоны се ппӕты. Уый ахсджиаг хъуыддаг у, хъуамӕ мах ма рох кӕнӕм, цы хъайтар хъуыддӕгтӕ бакодтой уыдон, ӕмӕ махмӕ чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр уыной уыцы къамтӕ нӕ махмӕ чи ахуыр кодта, уыцы лӕппуты къамтӕ ӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕной, адӕймаг хъуамӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ уарза. Сӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ сӕ цард чи радта, уыцы хъайтарты хъуыды кӕнын сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты нӕмттӕ радтой цыппӕрӕм гимназы кадетон кълӕстӕн. Лӕппутӕ уыдысты ацы скъолайы рауагъдонтӕ Дыдарты Тамерлан, Абайты Аслан, Вахтанг Загашвили. Ацы скъолайы сӕ нӕмттӕ рох нӕ уыдзысты. Ахӕм ӕхсарджын ӕмӕ хъӕбатыр лӕппуты кӕй схъомыл кодтой, уый фӕдыл сӕ бинонтӕн бузныджы фыстӕджытӕ радта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ходы Мӕдинӕ. Мадзалы ма кадетты ӕвдисӕндартӕ райстой 18 ахуырдзауы. Ӕрхъуыды кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты дӕр, сывӕллӕттӕ сӕ хъӕбатыр фыдӕлты хуызистытӕ равдыстой мадзалы архайджытӕн. Уырны мӕ, хъайтарты нӕмттӕ цы кадетон кълӕстӕн радтой, уыдоны ахуырдзаутӕй алчидӕр хъӕбатырты нӕмттыл узӕлдзысты, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ хъуыды кӕндзысты. 16 мая получили прискорбную весть с полей СВО о гибели наших выпускников. Это выпускник гимназии орденоносец Дидаров, это выпускник гимназии орденоносец Абаев и выпускник гимназии орденоносец Загашвили. Только Загашвили был из них кадровым офицером. Два других наших покойных выпускника были добровольцами на спецоперации. Чермены хъӕуы скъолайы ацыд ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕныны нысанимӕ сӕрмагонд акци, снысан ӕй кодтой фӕсивӕды хсӕн наркоманийы профилактикӕйӕн. Сбастой йӕ ӕнӕниздзинады бонимӕ. Мадзаларазджытӕ хӕрзаудӕн фонд «Спасательный круг», ӕхсӕнадон змӕлд «Иры стыр ныхас». Архайдтой ма дзы хицауады уӕнгтӕ, зындгонд спортсментӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Акци райдыдта документалон кинонывӕй, ӕвдыст дзы цыд наркотиктӕ адӕймагӕн цы зиан хӕссынц, уый. Фонд «Спасательный круг» кусы ныр 16 азы дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ бантыст баххуыс кӕнын дӕсгай адӕмӕн. Сетью травят изнутри закладками. В мое время этого не было, но травят закладки всякого рода. То есть разрушают наше молодое сообщество здоровых, перспективных людей наркотиками. И вот здесь присутствует Ветеран спорта, обладатель Кубка мира Виктор Зангиев. Вот здесь присутствует призер Олимпийских игр Руслан Албегов. Здесь присутствует Штырныхаш, Общественная палата. Один в поле не воин, но все общество должно объединяться, и каждый должен свою лепту вносить. Скъола. Цас ӕхсызгон ӕмӕ хъӕлдзӕг мысинӕгтӕ ӕвӕрд ис ацы дзырды. Зонындзинӕдты къӕбиц, ӕнӕхъӕн дунейы, кӕцыйы алы адӕймаг дӕр фидӕнмӕ кӕны ӕнтыстджын къахдзӕф, ссары ӕцӕг хӕлӕртты. Сындзыхъӕу скъолайӕн ацы аз у ахсджиаг, ахуыргӕнӕндоныл ӕххӕст кӕны 100 азы. Йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 1924 азы, рауагъта бирӕ фӕлтӕртӕ, се хсӕн Ирыстонӕн кад чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Скъолайы юбилеймӕ ӕрбацыд бирӕ уазджытӕ, кӕцыдӕртӕ сӕрмагондӕй ссыдысты бӕстӕйы иннӕ горӕттӕй. Бӕрӕгбоны уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Атайты Аннӕ мидбылхудгӕ лӕмбынӕг кӕсы скъолайы альбомтӕм, ӕхсызгонӕй агуры йе мкъласонты уарзон цӕсгӕмттӕ. Мӕнӕ уал иннӕ къласӕй Иринӕйы ссардта. Дарддӕр химийӕ йӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕг. 43 азы рацыдис. Раст цыма знон уыд скъолайы рауагъдон, цыма йӕ хӕлӕрттимӕ хӕрзӕрӕджы тагъд кодтой уроктӕм, сӕхи цӕттӕ кодтой фӕлварӕнтӕм. Вот эти ступеньки родные, где мы много-много раз фотографировались, где многие выпуски фотографируются. И я всегда, когда смотрю, и вот эти моменты проживаю. Скъолайы 100 азы юбилеймӕ Атайты Аннӕ сӕрмагондӕй Мӕскуыйӕ ссыд. Ӕхсызгонӕй ӕрзылд скъолайы къуымтӕ, уарзон кълӕсты. Ӕрымысыд йе рыгон ӕнӕмӕт бонтӕ. Скъолайы юбилей сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хъӕуы цӕрджытӕ. Уыдонӕй се ппӕт дӕр сӕ дыккаг хӕдзарыл нымайынц. Ацы скъола ӕз 1980 азы каст фӕдӕн. Мӕнӕ адон сты мӕ къласонтӕ. Мӕ абон ӕнус, куыд фӕзӕгъынц, 100 азы бӕрӕг кӕнын не скъола. Мӕ абон ӕрӕмбырд стӕм, абон кӕрӕдзиуыл цин кӕнӕм, арӕх фембӕлӕм, фӕлӕ уӕддӕр абон ай у стыр бӕрӕгбон, айдагъ мах къласӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, ӕд хистӕр, ӕд кӕстӕр, уыдонӕн у стыр бӕрӕгбон. Мӕн абоны хорзӕх уӕд, цы бынаты уыдыстӕм абон, йӕ иу цардӕн йӕ фӕндаг, цардфӕндаг, йӕ ардыгӕй рацӕуы рухсдзинад, ӕмӕ дзы цы бирӕ ахуыргӕнджытӕй, уыдон тауынц цард. Скъола кусын райдыдта суанг 1924 азы, уӕдӕй нырмӕ рауагъта къорд фӕлтӕртӕ. Ам фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕнынц сӕ царды фӕндаг ссарынмӕ ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ ӕмӕ спортсментӕ. Сӕ иу Салхъазанты Таймураз, дунейы чемпионатты призер, Европӕйы цыппар хатты чемпион. Йӕ райгуырӕн хъӕуы йӕм ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц олимпаг майданимӕ. Мӕнӕ йе рабон ам цы ахуыргӕнджытӕ кусынц, уыдон сӕ хӕсыл нымайынц, цӕмӕй мӕнӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕной раст фӕндагыл. Мӕнӕ кӕй ном загътан, йе уыдоныл сӕхи куыд барой ӕмӕ йе уыдонӕй куыд исой дӕнцӕг, йой нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ нӕ уырны, уыдон дӕр царды мидӕг хорз бынӕттӕ кӕй ссардзысты, уымӕн ӕмӕ сын ис хорз ахуыргӕнджытӕ. Сындзыхъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой концерт, кӕфтытӕ, театралон равдыстытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Дарддӕр кадджын уавӕры бакастысты скъола, хъӕу ӕмӕ республикӕйы ном чи айхъусын кодта, уыдоны нӕмттӕ. Ацы бынат скъолайы рауагъдонтӕн у зӕрдӕйӕн уарзон, скъолаимӕ у баст сӕ цард. Бирӕтӕн сӕ бон не сси бӕрӕгбон уӕвын, фӕлӕ зӕрдӕйӕ уыдысты ам. Инӕлар-лейтенант Уӕрӕсейы хъайтар Миндзайты Михаил ӕрбарвыста телеграммӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ бакаст скъолайы директор. Абон у тынг стыр бӕрӕгбон. Афтид скъоладзаутӕн нӕ, ахуыргӕнджытӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕмбырд хъӕуӕн дӕр, ӕмбырд районӕн дӕр. Ӕмӕ стыр бузы цӕуӕм мах нӕ ахуыргӕнджытӕй, нӕ учениктӕй дӕр, ад скъолайы дӕрдтӕй бирӕ хорз адӕм рацыдис. Зӕронд поколени дӕр, ныр ног ахуыргӕнджытӕ, ног сывӕллӕттӕ царды мидӕг ахуыргонд ахуыр кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, ахӕмтӕ. Юбилей ӕнӕмӕнг хорз фадат у скъолайы хъӕздыг истори ӕрымысынӕн. Сындзыхъӕуӕн бӕрӕгбон у иумӕйаг ӕмӕ ахсджиаг бон, сӕйрагдӕр та сӕ истори. Калоты Дзерассӕ, Гайты Алена, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ фӕлладуадзӕн бонты уӕхи фӕндиаг арвитут, хӕрзизӕр.